Hello loite ho, tuni nikho jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, mi genthei tah nungah khat hin, company khat hin na atongin ahile, hiche a company neipa chun ahin dei chen, ahung kilungset lhonin ahi. Mi hausa tah khat le mi genthei tah khat kilungset chu guilhung ding hinam ahilou ahile, ipi thilsoh um ding ham, nahet nom a le thusim hi ajona chan gei nana ngai dingin kahin teme. Movie kipat na hin, nungah melhoi tah khat hi akimun, amin hi Amy ahin. Amy in jong abike chu akichoh kaiyin, office a dingin ache tan ahi. Ama jong office mun alhun ahin, a boss nu Monica chun toh ding jouse chu apetan ahile, ama jong chun toh ding chu ahin tong tan. Hitichun nilhah lang ahin, a boss nu chun dinner a che ding ahin atem tan ahile, Amy chun, toh ding kahouvin, kahung theilou ding ahi, kaboi e, kahin bolchai ding ahi, tin aseijin ahile, Monica in jong employee Tony chu akipuiyin ache tan ahi. Hitichun phat ache chen ahile, Amy in jong hiche project abol chu ahin bolchai tan ahile, jan ahitan, akhop lheh jengin. Abolchai chun aman jong a boss nu Monica room a chun hiche project abol chu adalhah in, inlang che ding atin parking mun ahin jon tan ahile, a bike mun aphah a chun, mun khat hin thil gin khat hi ahin ja tan ave in ahile, akhel lang a chun, a boss nu Monica le employee Tony chu ahin mu tan. Hiche amu phat chun ama jong che louvin aumin ave den tan ahi. Phat chomkhat avet jou ahin ama jong inlang akile tan, in alhun ahin noptah in akicholdo tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Amy jong natong ding hin ache kit tan, anatohna ding mun alhun a chun, achunglang chena lift a chun agalut tan ahile, mi tamtah pi hi ana umin, hitichun ache tauvin ahile, room ho a chun miho chu akumkum tauvin ahile, ajona chun ama le pasal khat bou ahitan, pasalpa chu ave in ahile, adeichat thim jeh chun ajahcha lheh jengin, achena ding floor aphah masang a chun lift a current chu ahung thi tan ahile, lift chu ahung kingah in light ahung thi tan. Pasalpa in jong Amy koma chun, naphat phat hinam atin ahile, Amy chun, hitia hi lift chunga light athi ahile, hitia kingah ahile kaum thei ji ahi kati ahi tin aseijin ahile, pasalpa jong chun ahin naiyin hitichun, akichat louna ding chun ahin kolin aga kiss tan ahile, Amy in adeichat thim ma ahi jeh chun, hitia pasalpan ahin bol chu akipah in atha anom lheh jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin light chu ahung kit tan. Achena ding floor mun alhun a chun pasalpa chu apotdoh masa in ama chu anungin ache tan. Hiche pasalpa chu a boss nu Monica toh akimu a chun, Monica in hiche pasalpa chu boss tin ahouvin ahi. Amy in jong Monica in boss tia akou ajah a chun alung adong lheh jengin, hiche pasalpa min hi Eric ahin, ama hi hiche lai company a dinga aneipa chu ahin ahi. Monica in Amy chu akou phei in, Eric koma chun Amy chu introduction abolin, hiche jou chun office sungin Eric chu apuilut in, jan nilhah a Amy in project aboipi chu avetsah in, chomkhat jou ahin Eric jong apotdoh pai tan ahi. Eric apotdoh jou chun Monica in Amy chu office sung chun akouvin, Amy jong ache in, Monica in Amy koma chun, jan nilhah a project naboipi chu Eric chun adei mong mong poi, tuni tengle athah aboipi kit in, athah abol kit in tin aseijin, jan nilhah a aboipi project pa chu dustbin in ahin koi tan. Dustbin a akoi amu phat na chun alunggel anommo lheh jengin ahi. Ajeh chu jan nilhah a lelsasa duty over a aboipi bailam tah a hitia dustbin a akoi jeng lahlou ahi jeng chu apuna in ahi. Hitichun phat ache chen ahile jan ahung hi kit tan, Amy in jong jan hi aboipi banga chun project thah chu ahin boipi in achai ahin, ama jong inlang che ding ati kit tan, light chu a off in, hiche project abol chu office a chun akoilut tan. Che ding ti laitah chun room khat a kon chun thil khat hi ahin ja tan, aman jong aga ve in ahile, jan hi abanga chun Monica le Tony chu ana hi kit lhon tan. Hiche amu phat na chun ama jong alung adongin ave kit tan ahile, hiche pet don tah chun a boss pa Eric chu hoilah kona hung ham akoma chun ahung tou tan ahile, Amy chu aking lheh jengin, a boss pa Eric chun Amy koma chun, hitobang navet na le natha anom ham tin adongin ahile, Amy chun katha anom poi e, project jong chu kabol chai tai e, room hon kakoi tai e, kache ding tai e tin adalha go tan ahile, Eric in Amy chu aga atu in Amy koma chun, jing nilhah tengle dinner a che khom ding, potdoh dinga na in uva kahung ngah ding, kahung pui ding nahi atin asei tan ahile, Amy chun, koi ham a boss pa toh hitia kivop lele ding, angai jong ahi hih e, kahung lou ding ahi atin, thipbeh chan a room lang akijot tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Amy jong a room a mengcha um toh akidai lhon laitah chun, akot chu ahung ging tan, ama jong chun aga hongin ahile, a boss pa Eric chu ana hi tan. Eric ahi phat na chun ama jong chu alung adong lheh jengin, Eric in jong Amy koma chun, hungin an nen che khom hite, kapotdoh hite tin atem tan ahile, Amy chu anom pon. Eric chun atem tem jengin ahinla, Amy chu ada teitei jin ahile, Eric a chu akiphalam in adalha go tan ahile, Amy jong chun agel in ahile, ipi le kichepi popo nante atin, Eric koma chun khongai tadih in, kahung ding ahin, ahivang kakigot ding hi pungkah khat nei ngah angai e tin asei tan ahile, Eric jong chu athanom in kangah ding ahi, hung kikoi in atin, apam lang in ase in, agari a chun angah tan ahi. Amy jong ahung kisem in, mainu jong ajat jat in akinu in, chule von jong chu ipi von kakivon le pha ding ham atin, ajat jat in akikhel in hiti chun akisem sem in ahile, akisem chai a apam lang apotdoh a chun jan ana hi tan ahi. Amani jong gari chun atou hon in ache hon tan. Amy in a boss pa gari chu adei ahin, a boss pa Eric koma chun, hitobang gari hi kadei e, katol nom e atin ahile, a boss pa Eric chun, ahatna ahat hi na control jou ding hinam atin ahile, Amy chun, katol thei nge hiding ham, ka control jou nge hiding ham, akhup buang kakoi thei ahi tin asei tan ahi. Amani jong ache che hon in ahile, restaurant mun khat hi agalhung hon tan. Asung alut hon in ahile, asunga um ho chu partner nei ngen hi ana hi uvin, amani jong mun khat chun akitung hon in thil a order hon in, ahung lhun a chun ane hon tan ahile, Eric thil order chu Amy chun aduh lheh jeng in, hiti chun ane ne in ahile, chomkhat jou chun Eric chu akom in ahung kitung in, akhel a um teni chu aga vetsah tan, Amy in jong ave in ahile, alung adong lheh jeng in, hiche lai hi ipi kibolna ham tin asei in ahile, hiche lai hi ipi kibolna ham tin adong tan ahile, Eric chun, hiche teni tobang a hon athanom ahile akom a ho iga jao thei ahi tin ahin sei tan. Hitia asei phat na chun Amy jong chu alung ahang in, aneh ding adalha in apotdoh in, in lang akijot tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho ahin, Eric jong chu Amy kom in ache kit tan, Amy jong chun kot aga hong kit tan ahile, Eric chu ana hi kit tan, Eric chun kihuilhah a potdoh ding chun atem kit tan ahile, Amy chu anom pon ahinla, apam langa agari angah chu aga ve tan ahile, agari adei jeh chun ahung nom in, hiti chun gari chabi chu alahpeh in aman atol in, kihuilha ding in apotdoh hon tan ahi. Hiti chun phat ache chen ahile, nilhah hi ahung hi tan. Eric in jong Amy chu a in lang uvin apui tan. Amy in Eric te in amu a chun nom asa lheh jeng in, Eric in jong Amy koma chun, game khat ikichep ding ham tin asei tan ahile, Amy jong chu dalou a chun, henge tin anom tan. Hiche phat chun, Eric in Amy chu akhut akeng, amit chu atompeh in, mun khat chun ahen in, hiche chun video camera hi ala in, phat chomkhat jou chun aman jong hiche video alah chu avetpi tan ahile, video alahna chun numei khat hi ahung kilang jap in, numei khat amu pel jap phat na chun, Amy chu alung ahang in, Amy in Eric koma chun, ipi dinga hitia hi nei kichepna ham, nei bol ham, ken nang tahsan tah kanei ahin, ipi dinga hitia hi nei bol ham, ole nahaona hi nakisonpi ham, nahao mana hitia hi kaum jeng dia nagel ham atin, ahouse dehduh in adalha tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Amy jong natong ding in ache kit tan ahile, a boss nu Monica chun office mun chun ahin kou tan, ama jong ache tan ahile, a boss nu Monica chun, khatvei nia project nasem chu apha in, hiche project a dinga hi Eric toh nache hon angai e tin asei tan, atem tan ahile, Amy chu Eric chunga lunggel anop lou jeh chun anoppeh pon adalha tan ahi. Hiti chun phat ache che in, Amy jong duty kichai ahin, in agalhung tan ahile, a insunga um mengcha chu ana dammo tan. Amengcha adammo phat na chun aman jong apetpet in, mengcha doctor koma hin apui tan ahile, mengcha doctor jong chun mengcha hinkho chu ahuhdoh jou tapon ahi. Amengcha athi phat na chun, Amy jong chu alung ana lheh jeng in, hitia lungna tah a room a aum pet na chun, akot ahung ging tan, aman jong agahong in ahile, Eric chu ana hi kit tan. Eric chun ngaidam kithum ding ati chu ahin, Amy in jong Eric amu mu a chun akol in akap tan ahi. Hiche ni jan a chun Eric chu Amy in a chun agih den tan, jingkah hin Amy chu ahung thoudoh tan ahile, Eric chun neh ding tamtah ape hi ana sem in, hiche ho amu a chun Amy chu akipah lheh jeng in, a boss pa Eric toh hiche project a che khom ding a chun anom tan. Ahinlah ache masang a chun Eric koma chun, hiche langa che teng le imacha nabol lou ding, imacha nasei lou ding ahi tin asei tan ahile, Eric jong chu anom in, hiti chun amani jong project a ding a chun apotdoh hon tan ahi. Amani jong ache che hon in, ache hon na ding mun alhun hon a chun, Amy in in thupi tah tah ho amu a, asunga alut na chun alung alhai in akipah lheh jeng in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Amy jong meeting a ding ahin ahung kigo tan, hiti chun Eric umna chun ache tan ahile, Eric chu a secretary nu Amanda toh ana kilhon ana kivo amu a chun, Amy chu alunggel anommo lheh jeng in ahi. Hiti chun amahon jong meeting hi ahin bol tauvin ahile, meeting abol pet na chun Eric chun Amy chu message athot tan ahile, Amy chun ave pon, hitia avet lou jeh chun, Eric in jong hiche lai muna board um jouse, member jouse chu khatvei ga potdoh tadih uvin, ipi hile hiche project chu ga gel khom tadih ute tin aseijin, hichea board um jouse chu anodoh tan. Apotdoh uva chun Eric jong Amy komin achen, ipi dinga ka message navet lou ham, ipi bola nalunghan ham tin adong tan ahile, Amy chun Eric koma chun, hiche lai muna hi natong dinga hung ihin, thilbol dinga hung ihin, nopsa tah a um dinga hung ihipoi. Nang na secretary nu toh nakivop lele a, nache le nakilhon lele chu kei dinga jong vet hah e. Hiche laiya kahung sangin hiche lang chun kium hen lang na kitong le lap jo inte tin asei tan ahile, Eric in, eini kikah chu iseisa hitalou ham? Amaho toh kakivop mana ipi asetna um ham atin, ama jong chun Amy chu kiss ga bol ding atin ahile, chupet don tah chun a board ho chu ahung lut kit tauvin, ama jong chun a kiss man tapon, hiti chun meeting chu ahin bol tauvin ahi. Jan ahung hi kit tan, Eric in jong Amy chu five star hotel room khat hi alahpi tan, hichea aumpi jou chun adalha tan ahile, Amy chu alung adong lheh jengin, jingkah hin ama jong Eric toh ahung kimuto tan ahile, Eric chun, jan hi a meeting ibol u chu ilolhing lheh jeng uve, phat chomkhat nangin chuti namu thei e, nakilah thei e atin, ama toh ding jouse chu a secretary nu Amanda chun atoh ding ahitai e tin asei tan ahile, Amy in hiche ajah chun alunggel anommo lheh jengin, ama jong chu lunggel nommo tah in inlam jonin ache tan ahi. Ama jong ache chen ahile, a in u hi agalhung tan, in alhun a, a insung mite toh akimuto chun alhase behseh jengin ha kamin akamin, hiti chun a insung mite toh ahung umkhom khom tauvin ahile, alungnatna jouse chu ahin haimil kit tan. Nikhat hi akhosung uva chun party khat hi aum tan, hiche party a chun pasal khat hin adei chen, hichepa chu toh akivop man tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Amy in jong bike chu agatol lele in, inlang akile a chun, in alhun a chun, alangkhat a Eric chu, a boss pa chu hiche lai mun chu ahung lhung tan. Eric amu phat na chun aman jong, hiche lai muna hi ipi nahung bol ham tin adong tan ahile, Eric chun, kahin geldoh a kahin ngai jeh a kahung e tin aseijin ahile, Amy in Eric koma chun, hitia nasei jeh a chu kingaidam jeng inte nakiti ham, nang hi mi hausa nahi mana hitia neibol ham atin ahile, Eric chun Amy koma chun, hiti chu imacha ahipoi. Hiche lai muna kasoldoh lona jeh jong chu kilungset doh khante kati jeh a kasoldoh ahin, ahinla kalungset mong mong tai e tin asei tan. Hitia Eric in asei phat na chun Amy in jong angaidam kit tan ahi. Amy in Eric angaidam jou chun a insung mite toh akimuto sah in, a bike chun atousah in, hiti chun avahlepi in, sun langa hin restaurant mun khat in akitunpi tan, an anepi tan ahile, jan nilhah a ana kivoppi, akideipi pa chu akomin ahung tan. Hichepa in Eric toh in Amy amu a chun alung adong lheh jengin Eric koma chun, khatvei ga potdoh tadih in, Amy kakihoupi nom e atin ahile, Eric jong chu apotdoh tan. Hichepa chun Amy koma chun, jan nilhah a thil jouse ahi nunga hitia hi pasal thah toh nakivop kit ham, kahin lungset mong mong hitai e tin aseijin ahile, Amy in hichepa koma chun, jan nilhah a chu kakham jeh a hiti chu ahin, imacha aumpoi, gel thupi da jengin, ken nang kalungset poi, eini hi loi khat ihi lhonin, kilungset lang sang gel hih in atin adalha tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Eric in jong Amy chu aloi ho toh kimutopi dingin apui tan, amaho jong ahung kimuto tauvin ahile, hiche pasalpa adongmanu chu koidang hilou, video alahna a hung kilang nu chu ahitan. Amy in amu a ahet vang a chun alung ahang tapon ahi. Ajeh chu hiche numeinu jong chun dongma aneiyin, adongmapa toh hin aumin ahi. Jan ahung hi kit tan, amahon jong party khat hi amang tauvin, hiche party na chun Amy in jong ju aha don behseh jengin, anung ama asuhsah chu imacha ahe tapon. Jingkah ahung khah ahin, alupna hin ana lumin, ahung khah doh chun alung adong lheh jengin, jan nilhah ju kaha don behseh a ipi ipi kati hitam, kakihethei tahih e atin, hiti chun Eric chu ahin hol tan ahile, Eric chu insung chun ahin mu mong mong tapon. Apam langin ahung potdoh in ahile, hiche numeinu khatpa dongmanu chu ana umin, hiche nu koma chun, Eric hoiya um hitam tin adongin ahile, hiche nu chun, jingkah matah chun Eric chu apotdoh tai, nakoma asei lou ham atin, Amy in jong Eric chu phone call abol tan ahile, Eric chun aphone chu apick tapon ahi. Hitia phone call apick lou phat na chun Amy chu alung ahang behseh jengin, aphone chu tolsen in aneiyin, Eric in avel a alung asuhnat kit ahitah jeh chun ama jong alung ana behseh jengin, lungna tah chun aroom lang akijot in, aroom alhun ahin Eric chu agelin, hiti chun naocha bangin akap tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, ama jong alungnatna, alunghanna aphatna dinga chun boxing mun ahin ache tan, hiche chun numei khat ana umin, hiche numeinu chu boxing khet dan hi akijilsah tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Amy jong natong dingin ache kit tan ahile, Office mun alhun a chun, a boss nu Monica chun ahin kou tan, ama jong ache tan ahile. A boss nu Monica chun, nang hi promotion kapeh in, tua kona finance department a na natoh ding ahitai, atin ahin seipeh tan ahile. Amy in hiche ajah phat na chun, akipah lheh jengin ahi, ajeh chu anatup khat jong ahin, chujongle office room jong hi achangseh a achom beh a um ding chu ahitan, hiti chun aman jong Eric chu ahin gel tapon, kipah tah in hinkho hi ahin mang tan ahile. Nikhat hi, mi tamtah pi hi lift a chun ahung um kit tan, hiche chun Eric chu anunga chun aum kit in ama jong kot ahung kihon hon a chun a room lang chu ajon tan ahile. Eric chun houpi tei ding atin ahinla, Amy chun donin anei pon, a room kot kibon khum a chun Eric in Amy koma chun, kot nahon lou ahile, hiche lai sunga um jouse koma kaseidoh ding ahi atin asei tan ahile. Hiche aseidoh ding kichat jeh chun kot ahonpi in hiti chun office sung chun apuilut in, Eric in jong Amy koma chun ngaidam akithum in alungset dan thu asei tan ahi. Duty kichai ahin, Amy in jong Eric chu a room lang in ahin kipui kit tan. Eric in jong Amy koma chun, hiche nikho a adalhah kit abolkhel jouse chu ngaidam akithum in, Amy koma chun, hichan geiya kahom tho ding ahin, kana gel poi. Numei hijat kahin kingaipi in, ahinla nang tobanga kalungset ding, kangai ding, kahom tho ding aumpoi. Lungset tah in kalungset neisanpeh in, kicheng jeng tahite tin asei tan ahile. Amy in Eric koma chun, katahsan poi. Vel ijat kalungsung nasuhnat hitam, vel ijat chance kapeh hitam, ahivangin, angai ngai in naum naum jenge tin ada teitei tan ahile. Eric jong chun Amy koma chun, kalungsetna neisanpeh in atin ama jong atao tho jengin ahile. Ajona chun, Amy chun Eric in ahin lungsetna chu asanpeh tan ahi. Hiti chun amani jong kipah tah in ahung um kit lhon tan. Eric in Amy akhut akeng amit atompi banga chun, Amy in jong Eric chu amit atompeh in, hiche chun boxing akichuhna numeinu chu akou tan, akichepsah ago tan ahile. Hiche pet don tah chun Eric chun amit kitomna chu ahin ladoh tan ahile. Mi chom beh ana hitan. Hiche amu phat na chun alung ahang behseh jengin hiche nu jong chu ahouseh in, Amy jong chu ahouseh in adalha tan ahi. Aumdan hi Eric dinga hiche numeinu hi a ex nu chu ahin. Eric in ngailutna neitah a kidei lhon lai chun, Beta tin ana kou jin ahi. Hiche ex nu amu a chun Eric chu alung ahang lheh jengin ahi. Avela Eric in Amy adalhah kit phat na chun, Amy jong chu akigel in ahile. Avela Eric hi kihetpi kit talou ding, kilungsetpi kit talou ding, hitobanga hinkho man kit talou ding atin, hiche lai muna anatohna company jong chu adalhah in hiti chun, inlam jonin achen anu apa komin ngaidam akithumin, anu apa komin kipah tah in ahung um tan ahi. Hiche hin a movie jong akichai tai. Loite ho, Amy chun Eric chu akichenpi nomlou jeh a hitia chu abol ahidem ahilou ahile, amasa Eric in abol jeh a lethuhna abol ahidem, nalunggel u comment a nahin sei ding uvin kahin tem uve. Thusim ajona chan ahin ngai jousen nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.